لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيد الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت
بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهي نعمت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير بيده الخير وهو على كل شيء لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وعلى كل شيء قدير لا إله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وحي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم Alhamdulillah kita masuk pada tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim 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 subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ini hadisnya adalah kalimatani khafifatani fil lisan wa thaqilatani fil mizan. Dua kalimat yang sangat dicintai oleh Allah, sangat berat di timbangan nanti dan sangat ringan di lidah kita. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ini sangat ringan tapi halnya Masya Allah beratnya luar biasa. Mudah-mudahan ini kita bisa hafal. Kemudian kita kapan saja kita berzikir. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله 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 العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله
العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله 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 العظيم. Dalam riwayat yang lain Rasulullah SAW selalu berzikir istighfar, bertasbih, berzikir istighfar. Allah wa atubu ilaih. Ketika ditanya oleh Aisyah, Aisyah ditanya oleh sahabat, zikiran apa Rasulullah SAW yang terbanyak yang selalu berzikir. Kemudian Aisyah menjawab, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apa yang diucapkan oleh Rasulullah SAW yang paling banyak berzikirnya adalah Subhanallah bihamdihi Subhanallahil azim Astaghfirullah wa atubu ilaih. Ini digabung, nanti kita gabung ya. Jadi zikiran paling banyak di antara ya muqallibal wal musabbitu qalbi ala dinik yang kita. Dan zikiran paling banyak adalah Subhanallah wa bihamdihi Astaghfirullah wa atubu ilaih. Nanti kita gabung. Sebelum kita gabung satu hadis ini kita bacakan sebanyak mungkin. Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. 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 Subhanallah wa bihamdihi subhanallah astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Kita gabung zikran yang tadi. Siapkan tasbihnya. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil
العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر
أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله أتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله
العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم Astaghfirullah wa atubu ilaih. Dalam ayat Al-Quran surah An-Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath, apabila datang nasrullah, pertolongan Allah, dan al-fath, yaitu kemenangan, nanti akan waraitan nas, dan kalian akan melihat manusia semua yadkhuluna fi dinillah, mereka masuk dalam agama Allah afwaj, berbondong-bondong banyak. Jadi setelah ajaran Islam disebarluaskan, maka banyak yang masuk Islam. Nah, ketika sahabat membaca ini, banyak tidak tahu gitu kan, bahwasanya ini berita bukan yang menyenangkan. Ibn Abbas mengingatkan, ayat ini berbicara tentang orang akan masuk Islam berbondong-bondong, berarti dipahamilah Rasulullah SAW sudah siap-siap wafat, gitu kan, karena sudah tersebar Islam, orang-orang pada masuk yadkhuluna fi dinillahi afwajur, pada masuk Islam semua. Ini menunjukkan berita yang menyedihkan. Rasulullah kan wafat, menangislah Ibn Abbas, yaitu orang yang jenius sekali dalam pemahaman hukum-hukum Islam, jenis sekali ini orang. Maka itu ketika para sahabat sadar, oh iya ini memang saatnya Rasulullah akan kembali karena sudah selesai. Idza jaa nasrullah, apabila datang pertolongan Allah, dan al-fath, dan kemenangan sudah selesai, maka Rasulullah kembali kepada Allah, yaitu wafat. Waraitan nas yadkhulun fi dinillah afwaja, dan kau akan melihat manusia masuk Islam berbondong-bondong. Lanjutkan. Kalau udah lembaran-lembaran terakhir mau meninggal, ada bertasbih, berzikir tasbih, kemudian kita juga bertahmid, kemudian kita beristighfar. Waraitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih. Nah, kata-kata fasabbih, bertasbihlah engkau, bihamdi rabbika, kemudian bertahmid kepada Tuhanmu. Jadi tasbih, tahmid, wastaghfir, beristighfar, tiga ini. Nah, ini zikran ini digabung menjelang azan subuh. Para redaksi Al-Quran, orang-orang yang dicintai oleh Allah, itu orang-orang bertakwa, mereka beristighfar menjelang azan subuh. Tiga, ada tasbihnya, ada tahmidnya, ada istighfar. Yaitu ini, subhanallah bihamdihi, subhanallah ilazim, astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallah bihamdihi, subhanallah ilazim, astaghfirullah. Jadi bertasbih, bertahmid. Tasbih, tahmid, kemudian beristighfar. Mudah-mudahan ini gambaran kita ditolong oleh Allah. Nasrullah, pertolongan Allah. Al-Fath, idza jaa nasrullah, apabila datang pertolongan Allah, maka bisa dilakukan dalam keadaan berdiri, duduk berbaring, berzikir ini agar mendapatkan pertolongan dari Allah. Ya, baik Bapak Ibu, saya akan selanjutnya akan mengomentari zikiran-zikiran. Karena kemarin saya dapat masukan, Ustaz jumlahnya dikurangin, kemudian dijelasin zikiran satu-satu. Oke, kalau ini astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ada dua kata-kata verb di sini ya. Ada kata kerja astaghfirullah dengan atubu. Ada astaghfirullah dengan atubu. Ya. Itu meminta ampun, aku meminta ampunan kepada Allah. Nah, itu kata-kata kerja. Ya. Astaghfirullahaladzim, yang maha agung, alladzi la ilaha illa huwa, tiada Tuhan yang patut disembah selain Dia,
Siapakah dia itu? Al-Hayyu yang maha hidup. Al-Hayyu, Al-Qayyum, maha berdiri sendiri, mengatur segala sesuatu. Wa atubu ilaih, kata-kata atubu ilaih, dan aku kembali kepada Allah. Bedakan antara taubat dengan istighfar. Kalau Anda taubat, betul-betul taubat, satu, Anda harus benci terhadap apa yang sudah kita lakukan. Tapi kalau masih tertarik, masih iming-iming sana, itu belum taubat namanya. Maka ada istilah taubatan nasuha, taubat yang murni, betul-betul murni. Jadi kalau hanya minta ampunan selesai tapi masih berkeinginan bahkan mengulangi lagi, wah, ini menyebabkan Allah murka. Mudah-mudahan kita termasuk at-tawwabin yang kembali kepada Allah. Innallaha yuhibbul mutatahhirin juga. Allah sangat mencintai yang membersihkan dirinya. Nah, inilah dengan istighfar ini, saya rasa istighfar ini sudah banyak tahu. Kita zikirkan ini dulu, ya, zikir ini dulu baru kita terangkan yang lain. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Lanjut ya, ini waktunya sudah mepet. Yang luar biasa, yang luar biasa. Wajib hafal. Semuanya, anak-anak kita semua wajib hafal. Ini namanya zikiran Zunnun. Zikiran Zunnun. Nun adalah nama ikan paus. Zikiran Nabi Yunus yang di dalam perut ikan paus. Ya, kalau dalam kita punya masalah seperti masalah di dalam perut ikan paus, ya, dead end itu kan. Udah jalan buntu, nggak mungkin ada celah mau kemana coba. Ditelan ikan paus, ikan paus entah di dalam lautan yang paling dalam kita tidak tahu. Nah, ini adalah kesengsaraan. Maka kalau Anda mendapatkan kesengsaraan yang jalan buntu, the dead end betul-betul jalan buntu mentok, maka banyaklah berzikir ini. Maka tidak masuk akal akhirnya Nabi Yunus pun dikeluarkan oleh Allah dari perut ikan paus. Solusi atau jalan keluar harus digapai dengan zikir, banyak istighfar. Ini dalam bentuk istighfar. Inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ada orang berzikir ini tapi berzikir cuma di lisan, tidak dengan hati. Nah, ini yang hasilnya tidak berbuah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Hadis Rasulullah mengingatkan, Allah tuh melihat hati kita ketika kita berzikir, lihat hati kita yang paling dalam apa yang dirasa. Ya, jadi kalau Anda beristighfar, hati tidak bertaubat, tidak minta ampunan, hanya astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Itu tidak ada artinya apa-apa gitu kan. Dan berdoa itu harus dengan hati yang paling dalam, maka kadangkala terungkap dalam cara mengungkapkan doa. Jadi kalau mengungkapkan doa dengan istighfar dalam hati yang paling dalam, kita bisa menitikkan air mata. Ya, nah maka itu kata-kata la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan yang patut disembah hanya engkau tok, hanya engkau tok, la syarik, hanya engkau tok, nggak ada yang aku sembah. Kan la ilaha wahdah la syarikalah lahul mulk walahul hamd. Nah ini la ilaha illa anta, biasanya la ilaha illallah. Berarti apa ini artinya? Dialog langsung dengan Allah. Anta, aku dan kamu, anta. Jadi la ilaha, biasanya kita mengucapkan la ilaha illallah wahdah la syarikalah. Nah ini la ilaha illa anta, anta. Tidak ada Tuhan selain engkau, subhanaka. Nah kata-kata subhanaka, maha suci engkau, maksudnya adalah ketika kita merapatkan kesengsaraan, merasakan kesengsaraan, menghadapi kesulitan, mendapatkan kepahitan dalam lembaran hidup, tidak menghina Allah. Ini Allah tetap maha suci, tidak ada setitik kesalahan Allah. Jangan menyalahkan Allah Anda. Kenapa Allah ngasih aku kesengsaraan, tidak ada.
Maka hati kita subhanaka, ini kesengsaraan gara-gara aku yang salah. Ini kuntu minaz zalimin, ini semua karena aku. Jadi kita mengakui, ya Allah, ini semua karena aku yang salah, aku yang berdosa, ya Allah, ampun ya Allah. Nah, maka akan ada jalan keluar. Maka berzikir zunnun harus dengan hati kita yang paling dalam. Jangan hanya berzikir dengan lisan, ya, tapi melupakan hati kita yang paling dalam adalah ini kuntu minaz zalimin. Ya Allah, aku salah ya Allah. Aku termasuk orang-orang yang zalim, maksudnya berdosa. Ini kuntu minaz zalimin. Ya. Nah, ketika orang itu berzikir, berdiri, duduk, berbaring, selalu berzikir zunnun, maka Allah akan ngasih jalan keluar. Nah, beristighfar itu hati kita yang paling dalam. Allah Maha melihat. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsi wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Ini surat Qaf ya. Kami telah menciptakan manusia, apapun yang terbesit dalam pikiran manusia, hati manusia yang terdalam, kami mengetahuinya. Jadi jangan berzikir dengan lisan saja, tapi dengan hati kita. Ya. Saya akan kita berzikir ini, ya, kita coba berzikir zunnun. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dalam kehidupan kita pasti ada kesengsaraan. Perlu diingat itu juga karena dosa kita. Inilah doa Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, ya Allah kami yang salah. Jadi kecenderungan manusia kalau ada kesengsaraan nyalahin faktor eksternal, faktor luar. Ini gara-gara salah ini, gara-gara salah ini, selalu nyalahin. Harusnya menyalahkan anfusana, memang diri kami yang salah. Nah, Rabbana zalamna anfusana, ya Allah kami telah menzalimi diri kami sendiri. Maksudnya berbuat maksiat. Zalamna anfusana itu menzalimi diri sendiri maksudnya adalah berbuat maksiat. Wa illam taghfir lana, kalau engkau tidak mengampuni, wa tarhamna, tidak memberikan rahmat, tidak menyayangi kami. Kami tidak disayang. Lanakunanna minal khasirin, sungguh-sungguh. Kok berkali-kali sungguhnya karena bahasa Arab gitu. Nun lamu taukid musyaddadah, nunnya taukid musyaddadah. Dan sesungguhnya kami termasuk kami ini salah. Inni kuntu sama minal zalimin, dengan lanakunanna minal khasirin, bersama dia merasa rugi kalau tidak dapat rahmat Allah. Maka itu kita minta rahmat Allah, bentuknya adalah ampunan Allah. Ya. Baik. Kita baca dulu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna
لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Selanjutnya yang kita harus hafal yaitu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar adalah istighfar yang tertinggi, yang paling mulia, ya, yang paling dicintai oleh Allah. Panjang. Barang siapa yang membaca ini pagi hari, ya, dia tulus, ikhlas bacanya betul-betul dengan hati, bukan hanya dengan lisan. Betul-betul, ya Allah, kami salah. Dia minta taubat. Ya. Kemudian dia wafat siang hari, maka dijamin surga. Bila dia baca petang hari, kemudian malam hari datang ajal, maka dijamin surga. Maka itu jangan sampai lepas. Bapak Ibu di print nih, yang belum hafal. Harus hafal. Kita baca berulang-ulang. Ya, yang harus hafal. Anak-anak kita juga harus hafal. Allahumma anta rabbi la ilaha إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Mudah-mudahan Bapak Ibu bisa menghafal ini, ya. Jangan sampai tidak hafal. Sambil jalan, naik mobil, apapun. Mu'adz bin Jabal sangat dicintai oleh Rasulullah SAW. Ketika itu Rasulullah SAW menepuknya, aku sangat mencintai engkau. Tentu ketika Rasulullah SAW mengatakan kepada sahabat, ya sahabat lebih cinta dahsyatnya kepada Rasulullah. Nah, Rasulullah SAW mengatakan kepada Mu'adz bin Jabal, mau nggak saya kasih zikiran, Anda top ibadahnya. Bila Anda berzikir ini dahsyat, maka itu jangan ditinggalkan sebelum salam, assalamualaikum, waktu duduk masih duduk, kata-kata terakhirnya bisa ditambah dengan doa-doa ini, ya, supaya kita lebih kuat dalam berzikir, lebih kuat dalam mensyukuri nikmat Allah, ya.
dan memperbaiki ibadah kita kepada Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita sama-sama berzikir ini agar kita kuat dalam berzikir, mensyukuri nikmat Allah dan memperbaiki ibadah kepada Allah Azza wa Jalla. Ini harus hafal ya. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ulangi lagi. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Baik, mudah-mudahan bisa hafal ya. Karena hitungannya sebentar ya. Kita sama-sama berselawat pada hari Jumat, banyak-banyak berselawat. Kita ulang-ulang. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Sekali lagi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Baik, ini kalau dalam keadaan kesengsaraan, sedih aja bawaannya ya. Kita pasti sedih dalam hidup, ada aja yang ya Allah menyakitkan sekali ya. Maka banyak-banyak berzikir ini dalam hati. La ilaha illallah وحده لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Kita ulang lagi. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم.
Kemudian dalam hadis yang lain, ini penting sekali. Yang pernah saya terangkan tentang Ismul A'zam. Antara nama-nama Allah, Asma'ul Husna, tidak boleh kita pahami Asma'ul Husna itu semuanya 99. Salah. Jadi kalau disebut dengan Asma'ul Husna bukan hanya 99. Asma'ul Husna itu sangat amat tidak terbatas. Nama-nama Allah itu tidak terbatas. Nah, kata-kata 99 itu bukan hanya 99 tetapi lebih daripada itu. Itu Asma'ul Husna. Jadi pahami berapakah Asma'ul Husna? 99. Salah. Kalau Allah sudah terbilang maka dia tidak kuasa. Karena sudah ditentukan sama sifat Allah bukan hanya 20. Wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi kamuhu binafsihi wahna, bukan hanya itu. Jadi sifat Allah pun tidak terbatas, asma Allah, nama-nama Allah pun tidak terbatas. Karena Allah maha kuasa. Nah, di antara Asmaul Husna yang nama-nama Allah yang agung, nama-nama Allah yang Al-Husna itu baik. Nah, itu Asmaul Husna. Di antara nama-nama Asmaul Husna ada nama pilihan yang senang sekali Allah mendengarnya. Namanya Ismul A'zam. Berkali-kali di dalam hadis-hadis, barang siapa yang berdoa dengan Ismul A'zam maka diterima oleh Allah. Diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Nah inilah waktu itu kita kan tidak tahu mana Ismul A'zam. Ada sahabat Rasulullah SAW di dalam masjid, beliau berdoa ya Allah. Ketika itu Rasulullah SAW mendengar, kemudian dikasih tahu sahabat, orang itu dahsyat doanya. Kenapa ya Rasulullah? Karena dia memakai Ismul A'zam. Nah, ini yang kita baca ya. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda. La ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ulang Ismul A'zam. Di sini ada Al-Mannan, Badi. Al-Badi itu Asmaul Husna. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda. La ilaha illa antal mannan. Badi'us samawati wal ard. Ya dzal jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum. Mudah-mudahan bisa diingat-ingat Ismul A'zam. Kalau enggak kita susun di kertas, Anda bisa baca itu setiap saat. Kemudian sama yang kedua, ini juga doa Ismul A'zam. Salat tahajud. Mengingatkan kepada akan diberikan zikiran yang dahsyat. Ini akan diterima oleh Allah. Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini dahsyat. Maka Rasulullah SAW mengajarkan istri beliau untuk berdoa ini. Baik, karena waktu kita lanjutkan ke bawah. Nah, di dalam hadis yang lain Ismul A'zam digabung. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Tiba-tiba Rasulullah SAW membaca surat yang lain yaitu Ali Imran awal. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Inilah yang disebut dengan Ismul A'zam, gabungan. Ayat yang lain dengan ayat yang lain digabung. Maka Rasulullah SAW kalau mengingat ini, betapa dahsyatnya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan rahmat kepada kita. Ya. Yaitu dengan cara banyak berzikir memuji Allah dengan Asmaul Husna. Wa ilahukum illahu wahid itu, engkaulah tidak ada Tuhan kecuali engkau yang sendiri. Maka itu barang siapa doa ini, Allah alif lam Allahu la ilaha illa hayyul qayyum, maka doanya dikabul insyaallah sebagaimana janji Allah dan Rasulnya.
udah mentok juga nih sama Allahu Rabbuna la syarika. Ini hadis, semuanya hadis. Yang di atas hadis, di bawah juga hadis. Anda punya masalah yang susah keluar dari masalah itu. Beban hati. Allahu Rabbuna la syarika lah. Allahu Rabbuna la syarika lah. Allahu Rabbuna la syarika lah. Bisa 3 kali. Di bawah juga 3. Allah Rabbi la usyriku bihi syai'an 1. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an 2. Terus ya. Nah, supaya hati kita plong gitu kan. Maka ketika kita Allah Rabbuna, Allah yang ngatur, saya nggak berdaya, Allah yang ngatur, gitu. La syarika, tidak ada sekutu bagi engkau. Allah Rabbi, Allah yang ngatur aku, menghidupkan aku, mengatur aku kan. La usyriku bisyai'an, cuma Allah, aku tidak melakukan kemusyrikan. Nah, ini agar doa kita lebih dikabul, kita harus punya ilmu ini. Bapak Ibu yang cinta Allah SWT, selanjutnya di doa, sehingga yang ini adalah langit goncang, terbelah. Ya. Langit terbelah. Kalau berdagang bersama-sama, naik onta, naik kuda, naik kendaraan, namanya kafilah. Jadi kalau pedagang-pedagang dari kota-kota, dari negeri ini, Yaman sampai negeri Syam sana, kafilah berlalu. Jadi kita tetap aja jalan, tetap aja jalan, nggak ngaruh. Nah, jadi kenapa? Karena kalau perdagangan itu bawa harta harus pakai bodyguard, harus ada pasukan di situ menjaga harta yang ada di situ. Kenapa? Karena di Padang Sahara itu banyak bajingan-bajingan, yang banyak pembunuh yang darah dingin, membunuh, semuanya harta diambil, semuanya bunuh, mesti dibunuh semuanya. Nah, makanya itu harus pakai para pengawal. Ada sahabat Rasulullah SAW, dia berangkat sendiri, berani banget gitu. Padahal di Padang Sahara itu banyak penjahat-penjahat yang tinggal di gunung-gunung, di bukit-bukit itu banyak. Dia ketiduran, istirahat. Pas bangun, wah udah ada pedang. Ente mau ngapain? Ente udah pasti matinya. Dengan sombongnya penjahat ini, ente udah pasti matinya. Oke, terserah kamu bunuh, mau ambil hartaku, tapi berikan aku kesempatan untuk berdoa. Nah, doanya ini. Di dalam kitab itu yang saya baca, orang ini sholat 4 rakaat, kemudian doa ini. Dan yang saya baca ya, baca doanya 3 kali. Ketika dia baca doa sekali, 2 kali, 3 kali, tiba-tiba dia mendengar ketika khusyuk, dengar perperangan, pedang. Semuanya dibunuh. Ada orang yang kuat sekali membunuh mereka semua. Kemudian selesai, udah tuh penjahatnya pada mati. Kemudian ditanya, siapa engkau? Kalau bahasa kita, siapa ente? Ente ngapain ente? Malaikatnya, aneh kesini tuh gara-gara ente. Gitu kan. Orang, kenapa? Kita ini sedang di langit, tiba-tiba langit itu tergoncang dan terbelah. Ada apa? Kami bertanya kepada Jibril. Ada hamba Allah berdoa. Maka kami turun menolong engkau. Gitu kan. Ada perintah Allah. Turun. Subhanallah. Ismul Azam. Kemudian akhirnya orang ini sampailah kota Madinah bercerita kepada Rasulullah SAW. Setelah bercerita kepada Rasulullah SAW, benar Rasulullah SAW mengatakan, engkau doanya ada dengan Ismul Azam. Ya. Bapak Ibu, mudah-mudahan kita bisa mengerti ini. Saya rasa ini dulu ya, karena waktu udah mepet dikit lagi azan. Kita baca sekilas aja. Ya Wadud, ya Dzal Arsyil Majid, ya Mubdi'a, ya Mu'id, ya Fa'alan lima yurid, as'aluka binuri wajhika alladhi mala'a arkana arsyik, wa as'aluka biqudratika allati qadarta biha ala jami' khalqik, wa as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla syai', la ilaha illa anta ya mughis aghithni, la ilaha illa anta ya mughis aghithni, la ilaha illa anta ya mughis aghithni. Nanti kita yang lain kita akan bahas ya. Kita baca saja. Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatik, nasiyati biyadik, nadin fiyya hukmuk, adlun fiyya qada'uk, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak, أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب هم
همي اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Doa cinta. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'il barid. Adalah untuk harta dan untuk keluar dari lilitan hutang. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين واغننا من الفقر. Mudah-mudahan terlepas dari hutang dan dimudahkan rezekinya. Ini sama, ini juga untuk rezeki dan untuk hutang sama ini. Beda hadis. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Hadis yang lain agar doa agar rezekinya mudah. Allahumma kfini bihalalika an haramik waghnini bifadlika amman siwak. Ini untuk keturunan dan pasangan hidup. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbi habli minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Hadis ayat yang lain. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد وأسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا وأسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. Untuk kesembuhan yang kita doakan saudara-saudara kita, ini ada Bu Nawan, kita doakan agar dianggap penyakitnya dan orang-orang yang lain yang kita sebutkan atau yang tidak. Tinggal disebutkan titik-titik adalah namanya. As'alullahal azim rabbal arsyil azim ayyashfiya. Dan seterusnya. Sembuhnya. Allahumma rabban nas adhibil ba'sa shfi anta syafi la syafi illa anta shifaan la yughadiru saqaman. 4 perkara yang harus kita jauhi hadisnya. Allahumma inni a'udzubika min azabil jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsha' wa min du'ain la yusma' ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع أعوذ بك من هؤلاء الأربع. Dua hadis. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita. Mudah-mudahan kita termasuk hamba Allah yang
dicintai oleh Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok pagi insyaallah kita akan berzikir Bapak jamaah salat ya. Kemudian kuliah subuh sebentar, kita istirahat, sarapan dan seterusnya. Kemudian kita akan ada ruqyah massal dari jam 9 sampai menjelang zuhur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.